Sagudayan nga rod ti surat ni Pagayam Anarding. Dear Cousin. Sagbay man nga inak iburay ti pakasarita ak kasinyong. Kablawang kaman iti naragsak nga aldaw mo, kastameten ti si Bubukel akameng ti Nemars Studio Family. Kablawak pa dagiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuyay di deti nga nalatak unay nga programam nga pudno nga makahitad ti adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag babayen kadagiti na dumaduma nga pakasaritaan ngem kay basbasa. Naawis ti riknak nga mangiburay ti pakasaritaak ngamin addaanak iti parikot saan laeng nga iti asawak no diket pati iti anak mi nga ni Anika. Ni Anika nga saan pa'y nga nakatorpos iti panagadal na ket nagsikog kasinyong. Awan tinaaramidan mi no di ket inaklon ti kasasaad wenno tinagbalinagasat ni Anika nga anak mi. Nagkarimet ket di ti anak mi nga saan na nga baybayan ti panagadal na nga bayat iti panagsikog na ket ituloy na ti panagadal na. Ket idi niyam ammo na kada kamin ni Rick nga nakasikog ken kuana nga kayan ayat na. Nagkarimet daytoy nga dinabaybayan ti anak mi ken ti agbalinto nga anak da. Nga agsapul to ti panggedan na tapno adda pangbiag na iti agbalin nga aginana. Ngem gapu ta ubing pay dagiti dua. Gabuta ubing pay ti anak mi ken ti agbali na manugang mi. Nagtulagan mi nga agasawa nga tarabayin mi pay laida. Bayat iti panagdennada. Iso nga ti inaramid mi adda iti inaramid mi nga naisariping iti sigo da balay mi nga nagbalin nga balaydan tapno no ti kayat mi ket handang adayo adadalaeng iti asidig mi. Ngem sursurwan mi idan nga agbalin nga responsable nga naganak. Agbalin nga responsable nga ama ken ina ti agbalin nga anak da. Ti agbalin nga puko mi. Imanugot met dagiti dua kasinyong angem ti makadakes. Idi impas ngayen ni Anika ti apuko mi nga ni Baby Aristotel. Ket gapot agbasbasa, ad-adamat nga ti asawak ti mangawawir iti apu ko mi. Ti manugang mi, mapanmet mangged, mapanmet agtrabaho. Ket ditoy nga nagbaliw ti sitwasyon mi wenno kasasaad mi nga agasawa. Taadda dagiti responsibilidad na kanyak nga saan namutten nga maaramid. Isu nga kinasaritak ti asawak kasinyong nga numabalbalin haan na unay nga akwen deti responsibilidad nga mangawir iti apu ko mi. Ken maysa ad-adda nga makasursurod ti anak mi ken ti manugang mi nga agbalin nga responsable nga naganak no isuda nga mismo ti kang runaan nga agaw-awir. Imanugot mo ti asawak. Sa bagay, usto mo ti kunamlakay. Ay, narigat mo't no kanayon latan nga siyak ti mga awir ken ni Aristotel. Isu nga rod bakit? Bayam dagiti agasawa, bayam ti anak ta ken ti manugang ta, nga isuda ti magaramid iti pagrebengan da akas naganak ken ni Aristotel. Madanaganak lang amin para iti apu ko talakay. Anya ti pagdanagam ko masusan bakit? Ket nataengan mo dagiti anak tan. 20 taon dan. Adadan ti umdas nga taon da tapno no agbalinda nga responsable nga naganak. Numalagip mo, kastabot ti taon ta idi. Idimpas ngay mo ni Anika. Unang sa balilaang lakay. Idi ket awan nga talaga ti kabadangan ta. Isu nga napilitan nga
Na inaramid ti amin tapno no mapadakkel ta maawir ko ni ani ka uri no agtabtrabaho ka iti talon. Isu nga rod bakit? Bayam ida nga masursuro dati amin ng runa iti panagawir iti anak da. Malangarod, usto metkid diti ko namlakay. Inakarod itad kadakwadan ni Aristotel. Rumbeng na laang nga bakit? Nakasanuda nga makasursuro nga agbalin nga amakin ina ken ni Aristotel. Nuad adamot nga daking ka ti apu ko ta. Ala, ingka nga rod iteden kadakwada. Ingka iteden ti apu ko ta. Tarugyan damutan nga sursuruan ti agbalin nga naganak. Halos sa paglikod laeng ni Susan nga asawa, kalpasan nga maisublina ti apu ko mi, kadaani ka, ken ti manugang mi nga nirikrik ka sinyong. Mangig mi ti panagsangit ti apu ko mi. Ni ay na, kasta uni ti sangit ni Aristotel, api nga di da pagtalnaan. Bye-bye amlat ta ida bakit. Bye-bye am nga sursuruan da. No kasano da nga pagtalnaan nga agsangit ti apu ko ta. Kasano nga rodin no saan da nga mapagtalna nardeng. Baka umlek ti ubeng, kaasimat, aguri ka tayo. Saan ka nga mapanbakit? Anya? Kadnay, akaslawan ti raramidin da tapno no agsardeng agsangit ni Aristotel. Kasti ko na, bye-bye amlat ta ida. Gagangel lang agsangit ti ubeng. Agsangit ano may bayanda no saan da nga ikaskaso baka mat sa baling obraan da. At dadamod nga duwa nga agasawa dita. Baka amuda na. Api nga naskin na mapan ka. Tandaan nam, no kanayon nga kasta ti aramidem. Adda nga bye-bye anda ti anak da. Taamuda nga adda ka nga mapan mga laking kuana. Jak nga ron makaid na, jak makatal na, ay nanardeng. Amumad no kasanok nga dungdungan ti apo ko. Amok nga dungdungam ti apo ko. Nga madada nga madi, ti pagtungpalan na, no kastalatan ti aramidem. Saan na makasursuro ti anak taken ti asawa na, nga agbaling nga responsable nga naganak, no kasta ti aramidem. Ay na. Ala, ingkagid ti agluton. Baka akit no malipatan man ti agluton. No awirem ti apu ko ta. Gusto matkid di ati naramid mo paring nardeng. Sana mabalin nga. Ni bakit mo ti agaw awir iti apu kayo? Isu pa ya, paring uske. Kasano ka? No adda kada kami ti apo ko me. Ay na, malipatan nan ti aglaba, agluto ka nagdalos ti balay. Kaasya ka, pabanbandog dito italtalon. Sumangpita kiti malay, mawampay ti masida. Awampay ti makan. Sakit, ay na makita ka nakarugrugit ti balay, nakawarwara. Saan na mo na maasikaso? Tatala mo nagaw awir ti apo ko me, ti ubrain ni Susan. Kadati inauna mi ide, kastat inaramid me pare. Binaybayan mi ida, kasi na po Diyos. Responsable damutin, talot ang nagdan. Isu nga rod, ti panpanunutek paring uske. Saan to nga makasursuro ti anak me, ken ti manugang me. No kasta nga, saan damot nga, aramidin ti pagribingan da nga kasnaganak. Ay, pare, uray ta, insublin ni bakit kao ti apo ko me. May kanto dya balay.
Tapaglutok ni bakit kao itinaima sa pulutan. Ay, una pare. Te takot na bayagan nga di nakinawis nga nagshot di balayo kahit. Wala. Tawag nga ron ti maka. Awag makasango nga aglutot pulutan. Tagaw awir mo ti asawak. Ala ka ron pare. Umayak to nga raw. Iti alas 6 di balayaw. Alakartingan ba kahit ilutong basit daytan ata umay ni parang uske. Nag-shot kami man, nabayag nga di kami nag-shot dito balay. Ala nga raw. Ay na. Ay nagsangsangit man ti apo ko tan. Narding. Bay ablata. Adamot ni Ani ka kinirikrik dita. Isuda na ati makaamaw. Agluto ka kid din ti pulutan kat tanda ni siguro ni paring uske. Ay na. Kapag nga nga bay ang nagsangsangit ti apo ko kaya. Bay ablata kudak bay. Sikat ati mga wir. Alat alain mo ang. Ganun mo tsakortan mo. Pasano? Kat napanuga ka naman ang nagtrabaho. Trabaho kat sakarot. Naman ako nagbasa. Napanpanugak pa. Isak na takor ka na yun eh. Amo malaslas pag paitibagikon. Maluslos siyang paitibagikon. Tulungan nakmat ang tinulong ta ah. Unangim si katina. Mas kasi katapat yung gawir. Punyeta ka. Hindi nagsikuga. Ibaga mapagtinulungan ta. Nakadado nga karim, di mo matongpal. Alakit di nalahay mo, nalalakad na panugak. Napandug. Api si ka na, mapandug kaya. Api ka na, pakabandugan ko, magtugtugaw ka lang di pagadalan nyo. Ang tugtugaw ang mabanpandog, di panunod ko. Sakit kasta nga, ang sangsangit to, ubing nga, madat nga. Sakit, awalag, maasaking kan. Awirin mo tan, ingag templa di gatas na. Sikan, namumod ka jaksanay ka deta. Sanayong, narigat mo to kanayong nga siya. Narigat mo to kanayong nga saklatan. Kasano pa yung bagay, mabaybay akon. Kasano no, malo siyang aktay. Ang sapol kat sa bali. Data nga ti panunod mo kan. Apemi ka sa panunod mo, ang kakid din. Trabaho ti ina dayta. Let's say kakid din. Ibagam kindi ang asadot ka. Tila babawi. Tilagda ka. Ay na, agap apa mo tindagiti dwadar ding. Gagangay ti agasawa ti kasta. Kasta tabot idigay. Unang baybay anda mo ti apo ko tan. Baka no umlek ni Aristotel. Ne. Sa din no ti ayan ti pulutan nga impalutom kini Maring Susan pare. Kurnik mo dito na idasar. Ay, kwa. Ano sa talatan data kurnik paring uske. Kaya ko namitay nga. Itay awisin na. Paglutuem ni Maring Susan iti naima sa pulutan. Supay Ang kasanupay. Napandamot man inalan ti apo ko may. Iso nga sana na masangaw. Siya kumaa. Ang baka numapasmaa. Ay, iso nga gimata kaklatan ti kurnek pare. Adusan ta na. Hey, anyapay nga Problema nga ron dayta. Dagiti sigod nga ar-aramidin ti asawak. Ti sigod nga responsibilidad na. Saan namutin nga maramid? Damutin nga. Ikaskasunan ti panagaw awir ti apo kume. Kaya apay. Sa dinot ayan tinagandak ti apo kayaw. Sa dinot ayan ti anak ko bunyag nga ni Ani ka. Kanti asawa na. Ay nadada di tagpupupok idat silid da. Ay, biyag ay. Halakit din. Itagay tan. Adusan tan dati kurnek. Paring uske. Aniya. Ay. Nakba na nagtrabaho di talon. Jakban. Niya
Awam tinagyan na dagiti kardero kada kaserola kada pariyaw. Kaya't nasawan. Saan man nga nakaluton ni Susan? Sa din nung ataban ti ayan na. Hey. Adda nga taman king kuanan ti apo ko may. Napan naman siguron impaspasyar. Ket nalipatan nan tinagluto iti pamigat. Adamot awit mo nga tinapay pareng nardeng. Wain, ginatang ko dita tsanggay. Ha? Dita store, di magasag ata, jak pa'y namigat. Sapay? Saan manin nga nakaluto di Maring Susan ti pang-armusaran yaw? Sa garaw, basurunak. Rimwar nga na sapa, nga napan na yung pagpag naman na ti apo ko bay. Busta mabisbisinak ang muna nga kasapulak ti mangan ti no, sagbayang nga umay dito talon. So nga nusak lata na. Dati duwa bukil at tinapay. Napiala da pamigsak nga agtrabaho ti talaw. Wisit na tabiyag. Hey. Lakit, bumawi ka into no pangaldahon na. Bareng lumay na kanto balunan ni Maring Susan. Ay awan lat nam na maigong baray. Agmalmalim manen nga awirin na ti apo ko bay. Awan mo't klase ni Ani ka. Agim, jak manambaw. Imbes nga sursuruan na ida, nga agbaling nga responsable nga naganak. Saan ba? Nakaslabot, inako na mo ito, nakasbukod na nga anak ti apo ko bay. Ay, masurunak ka talaga pare. Kaya't ko ti agsyat. Anya? Abumbot no, siyak ti masuron ko. Kaya't ko ti agsyat. Awan tumot man ti papulutan maun. Ang aguray ka. Adagayam ti padawat kanyak ti kumpadrek nga taga kabangibang nga barangay. Pulutan. Uwan pare, malagip ka. Dual daw nan ijerep. Adubo nga karne ti. Dati paborito ta. Dati aw-aw. Wen. Ay, mayata. Amumbot nga magustok nga pulutan da ita. Nang runan o kastoy nga nabayagan ka. Nabayag nga. Nabayagan nga awan ti. Amumlata na. Baring no, may ayo mo tirik na ni Susan. Nabayag nga mining ka. Amum nagpulutan ak ti karne aso ko sa balit ti rugsaw. Kastaya. Malawang nga raw. Anya nga raw. Irihit kung to dya balayan sa ako itugot dya balayaw. Alaw na pare. Susan bakay. Umay ni paring uskita. Pagluto nagmantipulutan Saan? Aday tugod na nga pulutan may. Tiamok lakit din no paglutuan nakti si pulutan nyo. Awan samot ti maluton. Tayo sumot tin lutok ti aldaw nga sindame. Ay, ilutlutuan pa'y gayam ti sidain ti anak tagan ti manugang ta. Api nga di mo baybay anita nga agluto da ti bukod da nga kananda. Sungarod nga nakisina da kadata. Adamot bukod da nga banga apay naskin nga ilutuan mi da. Tapno man maminsan nga lutuanin asayang bait. Ay, mala, sa kanak nga rudan di pagsyatan me. Ang sangsangit mo't man ti apo ko tan lakay. Di mo kunain ngayon ka man aladan. Nakadangtala ka man nga talaga. Nagpasin lang ba nagdeta, di mo na maawatan Ipagag magking ka kastoy. Api malipatam, nakalawlawag mo din pagaking ka. Nalipanak na rod. Api kat amin nagkatao kat makalipat. Api perfecto ako mga tao. Kat siyempre agad malagim mo ko malagta No saan ka kumangata nga, malagim mo dayta. Diyos ko, agap apa man dagiti agasawan, aguray ka lang, tain nakalain ti ubing. Ay na. Anya,
Ing kamanain. Ay, noonay mo tayo. Saan na bali sa anak mo't kaglutot pulutan niyo? Aw mo ti ubrak. Inaklatan alahan ti ubing Bakakit no umlag no mabaybay anda. Anya. Nagimas nga agpaiso, tigas nga pulutan, paring huske. Wala pare. Sa bali tinanam na kunam. Kun sa bali ti epekto na. Nang runan nung kasto nga rumabi Madlaw kung kat kabubara ti bagay. Agsagana ni Susan madamdama. Ay, sigurado lakid de. Nga tumayok-tayok man ang tiragsak na. No, agkanaig kami. Una, talaga kasta ti epekto ti panagpulutan ti kastoy parang nardeng. Makaparugso nga talaga. Makapariingrik na. Makapaot ka pa'y kunam. Garawd. Ay, hinanukas yung ay taw-tawanan. Sakit mabanbanog iti talon. Kasapulan da gito, nga makbakan tapno adda pagpapigsa. Tapno naragsak mo ti asawa. Kung naragsak mo da tao. Ay, malagarawd. Adapay na bati na Pagguduan ta nga roden. Alawan. Sige, sakton to maibos dati may sa buti nga 4 kantos, pare. Alagarawd pare. Taure siyak bay. Tumira ang but kini bakit ka? Nakaturog nga tan ni Susan. Ay, inayadik ti Magna. Ang kuldingik to. Katibagak to. Nga mayat tiririk na ak. Saan ba't nga makapagkadkad ti asawa kahit na magustuhan namot no kuldi-kuldi nga. Adamot dito nga nakaidda ti katremen ni Aristotel. Yabok man nun na panaimpulang iti napaturog na. Bakit? Bakit? Api ayan, narding. Tiamok man nun na pamuimpulang ni Aristotel. Tiamok na pumuintid itahin na paturog ba? Saan? Gaputa. No idisok katagsangit. Baybayam mi da nga mang patal na mang pasardan. Kasano dagar nga makasursuro. Di ka makatagari ang mga numakaring na po ko ta. Ay niya. Ay, gore ka. Siyak ti mang bakat kinkwana. Sa kuruyak. Payong palam kinkwana. Inakitid kini ani ka. Ta isot mangatag. Isot ti rumbeng nga kaidda ti apo ko ta. Ta iso nga rod ti inana. Ang madadamot ka siyak ti mga awir kinkwana. Iso nga siyak ti kayat na nga kaidda. Dahil takit tirigat na. Inruam mumut ngamin di abu ko ta nga sikat ti mga awir kinkwana. Di ka di sikat ti amuna nga inana. Talaga. Siyak ti inana. Kaputa siyak ti mga aywan kinkwana. Siyak ti nanang na. Ay saan naman pala na bakit? Saan wak karudan? Anya? Kasano nga rudan lakit ni? Nakarugrugso kita. Anya? Wang bakit? Kasta unay ti ingar ti armas ko. Manglukloko ka, kasano ko? Gamam nga. Ay! Anya ti kunakin ka. Apay nga nagtangkan nga agpay si Kanardeng. Bakakit no nagtumar ka Oy, hangkag tumtumar ti pagpatangkan, bakakit no maatake ka. Saan? Nagpulutan ti pagpatangkan. Iti itugot ni paring uske. Tay sigud nga pulpulutanin niyo. Wen. Sa anak ba't nga maatake, sa anak ba't nga ma-high blood ka day, dyan no paminsan laang. Angin kitaim na nakatangtangkan, bakit? Wen nga agpaysa. Kasano nga rin ti apo ko ta, ang mga numakarieng. Nang runa ka, naringgur tamot nga duwala kay. Ay, amutoy, tayo nakipulang kini ani ka, bakit?
Nabayagin kat nga saan ta nga naglabing-labing. Di ka di mailew. Saan man alakay? Imposible nga di ka mailew. Ang imgaputa, adamot ka na yung king ni Aristotel. Santan nga maaramid da ito. Bakakit numabayag tumanon nga ngajak makapulutan ito pagpatangkan pagparugso bakit? Ala, inka nga rod ipulang. Ngam inayadam alwadam baka makariing. Wen, ala bakastoy mo. Ala, baka dumlatan inayadam agin inayad ka. Wen kulak mait. Si kanti makamo, ani ka anak ko. Tatang. Apay nga mimat nga baybay anyulatan nga ni nanang yaw, ti agaw awer. Ipilit na matatang. Ay sana mabalin anak ko. Da kayo nga agasawa, ti rumbeng nga. Mang awer, mga alaga, mga iwan, ti anak yaw. Da kayo nga ro tinaganakin ko na. Ibagamat kinirikrik nga asawam. Pag tinulungan yaw. Tatang. Ala. Inakaruday. Basan yung baybayan nga makariing. Santuag sa sangit tumanay. Tatang. Atagam. Arakupem. Tapno numarit na nga dakayda na nga inana. Tatang. Sursuruin yung amin na anak ko. Kasano kayo makasursuro? No di yung mataramidahin. Baybay anyulatan ni nanang yaw. Kaasibay. Tatang. Alag kari ka anak ko. Nang runagat na mabaybay-anan ni nanang mo ti responsibilidad na kanya. Nalawag ka de. Tatang. Sigurado ka? Wen, kinasaritak ni Anika. Kating Karina, ngaramidin na ti aminay. Tapno no, agpakaina kini Aristotel. Akit sabi kumaataan na pagdalanan dagiti sa umkin kwa na. Saan kit nga baybayan ng tumanan? Ay saan? Sana mabalain. Manipo dita. Sursurwendan, yagbalin nga naganak. Tapno no maaramid tamot adagiti sigud nga aramidin tambakay. Mabaybay amot ng responsibilidad mo kanyak. Alakit pakawanin nakalakay no adda dagiti nagkurkurangak. Sipo di addan apu ko ta. Ala, maawatan kabut kid di bakit? Angim, detikit pagsayaatan mo't lati amin. Pagsayaatan ta nga dua. Pagsayaatan mo't ti anak ta ken ti asawa na. Nangruna ti apu ko ta. Ay, umay ka nga ro din bakit? Itatakapit, katangkin na pailaing na Uwan nga rod lakay. Talaga nakapapaot ti kinatangken kin kinarugsom no kasta nga agpulutan ka dati magic pulutan mo. Malagip mo ay data awag ko idi nga magic pulutan. Una, ag magic ata no makapangan ka kaday jacket. Agbiag dati sigud nga natayen nga ururat mo. Gusto ta ko ng bagay. Kasta unay na si bibiyag manan bakit. Kat may kan. Pag din nang gayan tan. Lakay, nagtangkan. Kituda. Ay, baglakit din ta. Anda nang ipadawat kin paring uskiti pulutan nga magic pulutan. Iso nga maaramid taman ng dati. Kay ayo talaunay nga aramidin bakay. Wen lakay, alagarutan. Kailiw ko unay dahil ito'y bakay. Uray siyak lakay. Uray no kasto yung adan apu ko ta. Agad saan tabot nga mabalin nga. Saan na pagustuhan tirik nata? Saan ka de? Wen alakay.
narugsuta mo't pailaang ti kunak. Ore ti kasto nga edaddan. Sapul-sapulan lata mo't ti bagay sagpaminsan. Nakapapaod ka talaga. Mayat ka talaga tay magic pulutan. Ay, lakay. agari ka. Abay, limok ng kadingan saan mahit. Agi na naaklabi itlak, bakit? Kita, madamdama. Baywag to man na. Agi na naaklabi it. Sige nga rod lakay. Aha. Ay, aguri ka. Ni Aristotle dayjay. Agsang-sangit mo't manan ti apo ko. Bay amlatan na. Imbiling kumutin kini Anika. Naskin nga ituloy ta dito. Ituloy ta kiti tapno no. Ay, aguri ka. Aguri ka. Paglipasin nakpailaing mo ta. Aguri ka. Madamdaman taon. Anya, kasi ka, di mo kahit naglipas. Naglipas ako na mindwa. Kasanong nga rin kanyak bagay. Madamdaman to nga rodan. Kasanong nga rin no saan to nga natangkinan. Makaamun to ditan. Naskin nga inakalain ti apo ko ta. Baka do saan nga makapuod dagiti agasawa. Baybay ang dagat umlag ti anak ay apo ko. Anya, ay ba di bakit? Subli ka. Madamdama. Anya. Unay mo't daytan. Bakit? Bakit? Anya aya. Nakaringringgor ka kat napaturog ko ni Aristotle. Ituloy tan anay. Baka dapelaan nabatbating nga. Anya. Baka dapelaan nabatbating nga magic na. Matamdaman to nung pigatan to nung maminsan to akat nahi makariing ti apo ko ta. Apay nga minbut ka na pamuin dalala. Kat agsang sakit ka ron. Amagan umlak. Amagan no di da mapuutan dagiti agasawa. Ay, pe kumingasan na mapuutan kat kababay dalaeng. Dimlataan mo Sa anak tumula nga makatal na. No kasta nga mangmangig ko nga agsang sangit ti apo ko. Apay nga minbut ay nga kasta ti kapanunutan bakit? Apay di da ko makabailan nga pagsardengay. Saan nga raw tadimot agsarsardeng mangmangig ko latang agsang sangit. Aniya, kasanwa ka rodahin. Kidnay na bitinak. Imbag king katanamin dua ka naglimpas siya ka saan na pulaws. Makamuka dita na. Ingkalata di si Aran. Anya di kahit mo asawain. Aglipas ka lata kabukbukod mo Ta saan na mabalin kanya ko nay. Ta inahatag kun ti apo ko ta. Ay, unay mutan. Sana mabalin ti kastoy. Ay, papanam. Basta. Papanam. Basta. Sana mabalin ti kastoy. Nagsarita kami tayong kini Anika kahit. Pinagkarik nga saan na nga baybayan nga nila tananang dan ti mga awir ti anagda. Umpay 2 oras. Nagsublima ng ti apo ko. Sana mabalin da ito. Guri ka man. Nika! Krik. Anika! Krik. Anika. Nakaragragsaka ka talaga. May nagbayto ka sa tuwing awan ti problema ta. Basta sana kami si stress. Diba? Nung kanahin nga kastoy. Adalakit di kininanang mo ni Aristotle. Maaramid na ti kay kayat ta. Maaramid na ti amin na pagragsakan ta. Anya ti raramidid na kitidwa. Anika!
Ano nga, lukatan nyo man? Tang! Lukatan nyo man diri daw. Apay, Tang! Lukatan nyo na. Agsarita tayo man. Tang! Rabintang, maturog tayon! Ay sana mabalain. Sana ka makaturog. Lukatam diri daw, tagsarita tayo nga talo. Di kay lagbain nga dua. Tang! Si Karikrek, Tang! kinasarita ka idi barak. Tulungam ti asawam. Untang! Anya nga rutim bagamitay. May mayat nga dati anak yo, kininanang yo. Tapdo maaramid yo amin ti kay yo. Tang! Ikay lababain. Ipaako yo kada kami ti responsibilidad yo nga naganak. Tapno anya. Tapno maaramid yo dahil kita. Aramid yo. Kasano kami karon kininanang yo. Tang! Narabrabintang, saan kayo mga ungit? Kasano ka dyak makaungit? Di na pinagustuhan ni nanang yo, gabo ka na kayo. Ay, Tang! Ang Tang! Tang, gagangay lang mati agasawa nga. Gagangay nga agpaisaw. Gagangay ka di dayta. Halos ipadawat yun ti anak yaw, tapno lang makapagkwa kayaw. Nagimas ti as-asog kada aring ingyaw. Idinto nga kakaasi kami, kakaasi ni nanang yung agaw-awer. Kakaasi agmart. Tang! Apay dahamat nga dakay ti agaw-awer kini Aristotle. Saan agpaisaw? Ngim saan nga maarami di nanang yung responsibilidad na kanyang sasawa na. Amuyo ka de. Ah, Ti anya, Tang? amuyo ka de. Nga matama kami itay. Ngim gabutag sagsagin di Aristotle kat sana natulaw. Dayjay lagay mga banag nagbasita banag ti pagungong tanyo. Saan nga ba si tabanang tayo? Amuyo tirik na ti mabitin. Tang! Kasano nga mabitin kayo? Idinto nga awam matimang disturbo ka na kayo. Intidyo mo't kininanag yaw. Babsinsya kayong datang. Sigarik-rik ka. Kasanitak to tinagandakin ka. Tatang? Ibam to natatang kinanag mo. Tama di dito nga mapaspasamak. Tang, api nga naskin nga makadanon pala kadakwada. Sigamot ani ka. Kasta uray ti as-asog mo. Bayat nga panpanakpakan na ka ti asawam. Idinto nga. Ay di kay lagbain. Da kami kinitata nanang yo. Agtip-tipil kami. Tang! Impay-paysok ti kunak kasinyo nga kasaritak dagiti naganak ken ni Rik-Rik. Kadimbagak kadakwada ah. Imbaglakid din ta maawatan dak. Maawatan dak dagiti naganak ken kuana ta makarelate da kanumet. Akas ken ni Everlyn Salmo Baklig Soul. Napadpadasan da kanumet ti kastan idi nagapuko damet iti inauna nga anak da. Binagbagaan da ni Rik-Rik kasinyong ngem talaga nga kaskas di nga kaslaawan mo ti pagnaan ti sa uken kuana. Kabusta managbabain, manmano agsao. Kasla dati nagrigat nga makasursuro. E dinto nga ni Anika nga anak mi kasinyong kasla nadlaw ko nga iranranta namot kapag sangitin ti anak na. Tapno alaen ni nanang na. Tapno masolo na ti asawa na. Ha? Alabay-bay am kadlatan ay lakay. Kaubingan di ti anak ta. Kasano nga ron makabuuda manan. Dayta lang mo ti panpanunutak. Dayta panpanunutam wano ti panpanunutam kat ti pagraksaka may. Ay may sapay dayta yun ah. Kasang kang agpungtot ah. Ay kasano nga jak agpungtot. Aging kait ajak pa iniruar. Ti anya ti pungtot mo. Isaan? Namumlata na ba kahit? Apay di mo napanin.
ba minuar iti banyo? Ay saan na mabali na? Laklakayan ako? Ang kasdayak pa ilaan? Anyala ti panunutin tan numamon daga kasto nga tawin ko ag sarsarili ak pa ilaan dito nga da kamot nga asawa. Kat maawatan da at agaw awira karo ti apukok. Nga saan nga rumbeng nga sikat agaw awir? Adamot anak, adamot inana, adamot ni ani ka. Ape kami nga baybay ang nga kastaida. Kayat da nga alaam ti apuko ta. Tapno no makabag, sikakad laklakayan kan. Apay di ka pala narnek aya. Ti kinaadon nga daras ka nagkwata. Mano ko matawuntan, karugrugso pala dagiti anak ta. Saan mo nga maigawidan dagiti dwa? Takaububing ang dangaraw. Kasano garod no agsikog ba nun ti anak ta? Di bagbagaan ta ida nga agan-an da. Agaramad na ti proteksyon. Hay maday, saan ta nga agpatat ka panunutan bakit? Madiday ta. Ay nasaan to makasursuro dagita dwa? Nga agbalin nga responsable nga naganak. No kastamot ti araramidan. Ay na. Awatim ka dala taidan. Tauri mo't sika, hindi ko ubingan ta kat talaga nga. No, dagundaway na kat talaga nga. Awan ti palampasan. Isa mo ngay padpada. Sa bali iti, sa bali ita. Kabayatan nga isursurat ko dati pakasarita kasin yung gaslag burburek pelat darak. Taging ga ita kat saan ko pa'y pulos na iruwar, dati rumbeng nga iruwar ko. Tawa mo't pa'y tigundaway ko. Iruuray ko ngordi pareng uski, tabaring no adan tumanan ti itugot na nga magic pulutan. Gagangay ka di ti kastoy nga kasasaad, kasin yung nga nagasawa nga nasapa ti anak mi, nga saan da pa'y nga nakasagana, nga saan da pa'y nga amuti aramidin da, ket ti agsipaw ti kaaduan nga responsibilidad, ket ti asawak, da kami kunak ta maapektaran nakmat, ta di mo ten maaramid ti asawak ti responsibilidad na kanyak. Nagdakkel nga talaga ti problema kasin yung taging nga jak may iruwar dati rumbeng nga iruwar ko. Agpupong tutak akanayon. Anyat kasasayaatan nga ramidek kasin yung tapno maurnos ti amin. Tapno no makasursurot dagiti agasawa nga agbalin nga responsable nga naganak iti apo kumi nga ni Aristotel. Tapno makisayan mat ti responsibilidad ti asawak nga agaw awir. Tapno maaramid naman dagiti responsibilidad na kanyak. Tabareng no dumteng to ti aldaw nga adanton ti magic pulutan. Ket mairwar kon ton ti jakpay ni irwar nga rumbeng nga irwar ko. Kastoy kadi ka talaga ti riknana dayday ti haan nga hanga naglipas. Si kakasin yung napadasam ka din. Anya ti feeling na, anya trick na midi. Anya ti epekto na. Balakadan dakman mga kasin, pangaasiyo tulungan dakman, sakbay nga kumaro dati nga parikot mi, iti pamilyak, pamilyami. Kentap no makasorsoron, iti responsibilidad, dagiti agasawa, nga ti anak mi nga ni Anika, kenti manugang mi nga ni Rikrik. Agyaman naklaunay kasin yung ti anos ken laing mo nga ng tedbiag dati nga pakasaritaak, agyaman nakmat ka dagiti makaited ti balakad. Ket sapi ko ket adamat na ibati na nga adal dati nga surat ko, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program kasin, and God bless everyone. Tuy agpupungtot apagayam mo, narding iti Ilocos Norte.